Bonjour et bienvenue pour la seconde partie de l'émission consacrée au recueil de Nadjan Bejikani, Le lendemain d'hier, publié aux éditions Les Poètes Français. Je vais donc poursuivre ma lecture. Illusion. J'ai placé une feuille jaune sur les ailes blanches du vent, la laissant aller. Et j'ai entendu une mélodie dans l'air. L'exil me promet l'azur d'une terre de paix, une tribu sage où je serai moi-même, et où la liberté sera dans l'amitié de l'être. Voix. VOUX. Es-tu heureuse a dit une voix tendre à travers une porte solitaire. Elle est venue tout près par l'embrasure triste et a dit « La vie est engagement et le bonheur est un instant que tu dois saisir. Le bonheur est la beauté que tu dois goûter. Le bonheur est l'amour que tu dois partager. Le bonheur est la certitude que tu dois affirmer. Le bonheur est la parole que tu dois prononcer. Le bonheur est cette échelle où s'élever ensemble. » Une voix tendre, dans l'embrasure triste, répétait ces mots. Un message. Le temps m'emporte comme une bouteille de cristal sur la mer. La rencontre commence avec un homme et une femme qui confient un message aux mains de la mer. Et mon corps a grandi sous la caresse du vent, respirant l'harmonie dans la glace et l'ardeur, et dans le flux. Une bouteille de cristal emplie d'un message glissait entre les mains de la mer. Un soir, le flacon s'est échoué sur le rivage. Un enfant l'a ouvert et lu « La vie est une mer que seul l'amour peut tenir dans son cœur. » La fenêtre souriante. Dans un coin de solitude, sous le voile du calme, j'ai dormi avec les mots. Combien nos jours sont illuminés par la parole. Puis j'ai entendu une voix dans l'herbe. Le savoir n'est pas le contraire de l'ignorance, mais l'espace pour un autre regard, une autre vision, à travers la fenêtre souriante. Absence. À mes frères, dédié à mes frères qui ne sont plus de ce monde. Je peux vous voir, frères, tels des statues de soie, vos mains tenant les étoiles, vos corps de poussière couchés sur l'infini. Vos voix sont atones, votre transparence silencieuse et votre silence aussi haut que votre absence. Dans une cascade de chagrin, vous versez Nour sur ma certitude. Et moi, depuis le désert d'ici, je médite sur le ciel, marchant à côté de mon destin, portant son goût d'insignifiance jusqu'au lointain. Sur vos visages, je touche le vide de votre poignante absence. Dans votre lumière sainte, je traverse le miroir. La vérité cligne des yeux et la sagesse somnole. Nos péchés s'effacent. Le passé est une terre désolée. Le présent, le silence de vos mains. Et l'avenir, poussière. Rêve. Des rêves, toujours des rêves. Je voudrais suivre le pas de mes rêves, graver mon présent dans mes rêves, planter mes mots dans le sol de mes rêves, porter un collier d'étoiles de rêve, dédier mon âme à la lune et libérer mon corps dans le vide. Le passé avec ses poings griffus, le présent avec sa grimace idiote, l'avenir avec ses doutes et ses secrets, où m'emmène-t-il ? Être est un moment rouillé. Des rêves, toujours des rêves, la vie, le désir, la pierre, tout a son espace défini, tout a sa couleur et sa fin, tout sauf les rêves, indéfinis, mystérieux, éternels. Entendez-vous le pas de vos rêves, entendez-vous le murmure de leur souffle ? Ils vont à vos côtés, s'allongent à vos côtés, renaissent sans cesse au fond de vous, des graines de joie imprévues.
Je voudrais suivre le pas de mes rêves. Des rêves, toujours des rêves. Dans mes rêves, je dessine un jardin où je plante des fleurs d'amour. C'est dans mes rêves, seulement dans mes rêves, que je rencontre la vérité. Des rêves, toujours des rêves. Je voudrais suivre le pas de mes rêves. Dans mes rêves, je croque une pomme au jardin d'Éden et me transforme en ange. Je réconcilie Dieu et le serpent. Dans mes rêves, je purifie les péchés d'Ève et rends Adam au paradis. Des rêves, toujours des rêves. Je voudrais suivre le pas de mes rêves. Dans mes rêves, je deviens un mirage et tiens la main de la pluie. Je la libère dans le désert. Dans mes rêves, je suis la rosée brillant dans les cils, sur les cils du sable. Des rêves, toujours des rêves. Dans mes rêves, je quitte mon corps et m'approche de mon âme. Je suis cataracte de lumière, abolissant la distance et gravant le poème aux roches de Judée. Des rêves, toujours des rêves. Dans mes rêves, je serre la lune sur mon cœur, embrasse les lèvres du vent. Dans mes rêves, je deviens mot du poème. Regarde, je porte encore mon collier de mots. Dans mes rêves, je reviens des mots vers moi-même. Une lettre. Dans une rue encombrée, je suis entré dans une galerie et j'ai vu le temps. Mon cher ami, le dictateur le temps. Heures, minutes, secondes conduisaient la foule des hommes vers le vieillissement, vers la mort. Une femme âgée s'est mise à pleurer devant le tableau, elle est tombée. Un enfant a ramassé sa canne. Nous vieillissons aussi, mon ami. Nous tomberons aussi. Prière. Dans un désert au pied des collines du vent, sous l'ombre des nuages, une femme s'est levée, est lancée, a tourné son visage vers Dieu, un visage plein de doute. Elle a levé ses mains et je l'ai entendu prier. Ô mon Seigneur, donne-moi la force de ne pas percer tous tes secrets, car je ne veux pas être brisé par la colère. Un dernier texte. Voyage. Je suis passé par la contrée de l'âme, et de loin, je me suis vu moi-même. Un ciel blanc plein de petits poissons. Je suis allé au-delà des choses, au-delà des mots, au-delà du vent, au-delà du corps. Puis je suis arrivé à moi-même. Voilà. Un magnifique recueil avec des textes très poignants, parlait aussi quand même souvent d'événements tragiques, mais aussi remplis de lumière. Nathan Bedjekani, Le lendemain d'hier. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brèves de Poésie. Au revoir.